Ring Yayasan Senian Bali yang diasuh saking Pak Kadek Arimbawa alias Lolak sareng Madé Ulik sané banget kasumayang titiang. Punika taler ring para penabuh sanggar saking Siladan sané banget kasumayang titiang. Para semeton sareng sami sané tresnain titiang. Puniki ayah-ayahan saking Yayasan Kesenian Bali, YKB, sané kaduénang antuk Pak Kadek Arimbawa, Pak Kadek Lolak. Punika sampun seluruh Bali ngaturang ayah sangkaning naginin satia semaya. Semayanipun daweg sulung dados DPD RI, semaya pacang ayah ka désa-désa, titiang taler nyarengin ring Yayasan Kesenian puniki. Puniki mawinan Yayasan Kesenian Bali ngayah ring wenginé puniki, gumanti ngaturang pangrenan kayun ring Ida Betara Betari sané malinggih, taler ring para semeton sareng sami. Sadéréng acara pacang kalanturang puniki wénten atur samatra saking Yayasan Kesenian Bali, saking Jero Mangku Dalang, urusan. Suksma tuh, antuk galah kapica ring titiang. Nunas lugra puniki titiang pinih ajeng ring Ida Ratu Pranda sané dahat suciang titiang. Punika taler angga griya maka sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung gumanti titiang matur-atur, ngiring sareng sami ngamargiang pangrastiti, dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa mapica wara nugraha manulurang pangastungkara. Om Swastiastu. Nunas lugra titiang lungsur galah dué abos-bos. Sakadi baos dan Ida Bagus Aji, kawéntenan titiang puniki wantah saking Yayasan Kesenian Bali. Nah, Yayasan Kesenian Bali puniki sampun prasida ngaturang ayah ring sajebag Bali puniki. Ngaturang ayah secara gratis kadi asapunika. Duaning anut kadi semaya punika duké mencalonkan diri, pacang disampuné ngamolihang punika duduk selaku anggota DPD RI, anggon dané Pak Kadek Arimbawa ngaturang ayah secara gratis ring Désa Pakraman kadi asapunika. Kemawon wenginé mangkin anggon dané Pak Kadek Arimbawa utawi Pak Lolak punika nénten mrasidayang tangkil puniki ring ajeng. Diastun duké sané rahina sampun lintang daweg ragané mriki ngaturang punia walungan punika kebo. Ragané masemaya matur ring Ida Bagus Aji, jagi pacang nyarengin ayah-ayahné wenginé mangkin. Kemawon sinampurang puniki anggon dané wénten nika acara ring Kuta. Nah, puniki sané rauh ngaturang ayah mangkin pragina taler punika kasarengin istri dané nika Budé Ulik malih abos-bos jaga nyarengin gumanti ayah-ayahané wenginé mangkin. Nah, lintang puniki ayah-ayahané puniki anggon dané Pak Kadek Arimbawa ngaturang suksma puniki sangkaning ratu ida dané titiang angga griya puniki ragané ngamolihang punika duduk di dados anggota DPD RI. Nah, acepang titiang puniki ring sajeroning yayasan nganggané anggon dané dumadak-dumadik ring sajeroning paiketan punika mangda nglantur ring Yayasan Kesenian Bali. Kadi asapunika, inggih titiang nénten puniki panjang atur, duaning sampun galah dumadak-dumadik ilén-ilén wenginé mangkin prasida ngledangin kayun ratu ida dané titiang, duaning tuan titiang sampun pada lesu puniki jeroning margiang yadnya, dumadak-dumadik ayah-ayahné puniki sida murnayang arsan ratu ida dané titiang, sugan-sugan titiang iriki mangda tetep semangat kadi sapunika. Nggih. Kadi asapunika atur titiang, sadurung titiang sineb puniki dayang tepuk tangan dumun mangda. Nggih. Suksma. Taler ring angga sekaa gong puniki, titiang aturang suksma. Nggih. Sineb titiang atur titiang antuk